dana dorozar maincór fuain, háñca beçinor maincór fuain hoddún asé dé. Mog loiyaré mili táa foribó hoódde baade Bangladecór mazé fathi goródde 40 bosór fán. Aijja uji fathi inor fisali de asé tal doódde. Túra anaçi maincór fuain. Túra maa boin sinno nái túrattu. Ziíne tal híinor mazé aijja uji tal doór. Anaçi maincór fuain. Túrare hoóidde beçain. Túrattu zodi endilla Mog bagi loiyaré tuáñra mili táaite hoór. Mog bagi loiyaré de asé aijjó assá goríyaré ARSA re duñraitó sór. Háiyoman maincór fuain. Toi ettór Arkan yián de asé, yiánor bisar hone goittó de, hone fúinto de. Mog loiyaré miliyaré de asé, tuáñrare Arkan de asé, Moge tuáñrare dito de né, dedde né. Ar zodi Moge tuáñrare mili táaite hoódde yá, tuáñrattú ekkenik gorí dabi tabi aiccé né. Ói añára tuáñra loi mili tákiyum, añára Ruáingaré de asé, tuáñra ekkenik gorí no zalaiyó, no furaiyó. Arkanor bútore asé de ínoré de asé, ekká cánti gorí tarár zaha, tarár zaha mazé di diyaré, ekká hon mazé házar házar lak lak IDP kemor mazé hítararé aniyaré de asé, tarár góror mazé taráre de félo. Héndilla ekká dabi tuáñrare raikké de né. Héndilla hotá ekká tuáñrattú raikké de né. Ó háñca beçini maincór fuain. Háñca beçini ókkol, maasudu ókkol. Aijja uji ICC r kuçor háñsa háñsa zaiyóre kuru kuru kuak, kuru kuru kuak kuak, kuru kuru kuak kuak goródde. ARSA r de asé, ARSA r keéngorí gañtot félaibolla, ARSA r keéngorí de asé, bodnam goríbolla honór dhákettú zaiyaré de asé, híin goródde ri, begairottú maincór fuain. Bangladecór mazé fathi goródde, fathir fisali goijjé de ín. Túra háiyoman maincór fuain, anaçi maincór fuain beça túra. Honó demak no de tuáñrattú, maa boin sinno nái. Túra maa boin loiyaré kuwati gúm zai faribá de túra ari. Túrattu demak asé de ín de demak no. Túra háiyoman maincór fuain. Arkanor mazé zuddó jahad no goríyaré de asé, añára yó fathi gualadde, fathi, añára yó hodún hodé fathi, añára yó uggúa fathi. Inor ziín niki lidari gualar, iín de asé guñça háiyoman maincór fuain, anaçi maincór fuain túra. Honó akolot udda no. Uggúa kuráttu udda diya tuáñra dhoóñr dhoóñr añçiya táibo. Anaçi maincór fuain. Begairottú maincór fuain. Há, ekká de Arkanor mazé zuddó jahad no goríyaré, honó ekká de Mog loiyaré larái no goríyaré, añárar fathi, añárar fathi, añára falana fathi, añára fathi gorídde, ARSA re duñraiyum de. Há? Túrar maa boin loiyaré túra gúm zaile edde tuáñrattú híin de asé honó sóbbok no táibo walla tuáñrattú. Ke túra de kessú lene gaine náki bolod ibá les tuli no sóde endilla mikká manúic. Aijjó hodún elómdar manúic ARSA re gañtot félaibolla zaádde ICC r kuçor mazé, are tare de asé, are tare, hórre mari boóru cíkadde. ARSA ye ICC r kuçor mazé bisar iín tulí no dito buli Rohingyar hól iín hontú óiyaito de. Duniyair mazé hone fúinto de. Duniyar kut kasari hone fúnai dito de. Arkanor mazé ekkán uggúa karun nái, uggúa telifún nái de, hén ekkán zahat mazé. Aijja ARSA ye 30 cán gáñthi mariyaré de asé, bisar tuli de diyanot mazé de asé. Tuáñra honó ekkán faisala no loiyaré de asé, ARSA re toómot lagódde, ARSA re ducconi goródde. Tuáñrattu maa boin sinno nái de beçain. Tuáñrattu maa boin sinno nái. Maa loiyaré gúm zai faribá de, tuáñrattu iín honó aim no óibo iín. Tuáñra háiyomanor dul, gorur dul manúic. Begairottú ókkol. Anaçi maincór fuain beça tuáñra. Tuáñrar zonomor mazé Somosya asé de yían báfo goi tora. Há? Ettór Arkan uggúa marfit sára, ekkeda hosúri sára, enne alok gorí tuáñrare de félaibo hoiyé de né. Mog loiyaré miliyaré de asé, honó uggúa Arkanor mazé de asé, marfit sára tuáñrare ende durot de félaibo hoiyé de né. E háñca beçinor fuain. Begairotto maincór fuain. Guñça ARSA ye de asé, guñça Rohingyare de asé, notija firai ainte gañçar duare de aiccé. Aijja uijjí de asé, ARSAr fisali forodde, tuáñrare hoidde beçain. ARSAr bonnam gorodde, ARSA ye en goijjé de, falana goijjé de, dosana goijjé de. Há? Tuáñrattu de maa boin sinno na, maa loiyaré gúm zai farodde tuáñra. Boin loiyaré gúm zai farodde, endilla manúic bile tuáñra. Honó gaat mazé lou asé de ín, tuáñrattu ín lou noó. Ín faní ín tuáñrare ulda ulda zonom diyaré, tuáñrar maa bafe tuáñrare ulda zonom diyé de tolla. Honó de asé aga uijja firi no só de. Há, bálai gorí no faille burai no goró na. Anari maincór fuain tuáñra. Tuáñrare honó fathi gorí bolla. Bangladecot fathi gorí ki gorodde? Mog Bormar loi lorai no goríyaré, e juddo jahad no goríyaré, añára uggúa fathir nam di, folanar nam di, háñca beçinor fuain. Há? Zendilla abadul abad, eçe fitti fit mazé nila, ene ekkeda ham ói zaito né. ARSA Alikine zodi mariyaré zodi ICC-r kuçor mazé bisar tuli no dito, te no hoibo ki? Dud de gaiye de asé lati maille bála. Endilla ne Rohingyattu dud de gaiye de asé lati maille bála, hodi lati háile sóiyi, háile osubida nai. Há, zena kur maincór fuain. Há? Bangladecor mazé tuáñrattu beça Arkanor mazé ekkeda tháñi beça nai de maincór fuain. Arkanor hañsa uddá no sino de to hínno maincór fuain de asé. Añí hoó de arzu gorír, añí hoó de Islamiyat gorír, yari gorír, nica hái, fitka hái, obohoron gorí gorí, zena gorí gorí, fathir nam dodde, tuáñrattu maa boin sinno asé né? Maa boinore zena goitte tuáñrattu honó yián de asé, honó ham uddá no óibo. Kiyólla tuáñrattu de demak asé de, inde demak uddá no ói. Tuáñrare ulda zonom diyaré de asé, tuáñrar maa bafe zizimore ulda gorí félaiye tuáñrare. Yián báfo goi na. Aca, beçinor fuain. ARSA-re tok de cukuriya adai goriba. Há? E hone, hone ICC-r kuçor mazé duniyar kut kasari sára duniyaye hone goitto de bisarin. Hone hoi faitto din. 70 bosór fán tuáñrare de asé, masud ókkol. Keda karun na, uggúa telifón na, nizamot mazé de asé. Zogora der, tuáñrare hók mari gorer. Hone ki hóbor hoi no fare de. E duniyai zane de yiánor mazé. Hafez Ataullar gola dila. Anari maincór fuain. Ki gorí failla diya? Honó ekkán balur dó hári no failla. Há? Social media mazé hoó de añí ARSA gorír, añí hoó de ARSA gorír, Islami mas gorír, yari gorír. Arkanor mazé uggúa Mog mari, uggúa Mogor ekkán hani beçar dó hári no faro, Mogor bal hári no faro. Ar zonor decór mazé corom no lage né, begairot ókkol? Sé háñsa beçi ni boin. Masud ókkol tura. Há? ARSA-re toómot lagodde. Eça sudur masud ókkol. Turattu maa boin sinno nai beça. Zetará ARSA-r beruddó asé, tuáñrare hoidde. Turattu maa boin sinno nai. Turattu decólla honó gairot nai. Turattu dec nai. Tura báca ókkol. Bangladecót mazé Bangla eddók zonom diye tuáñrare, baade tuáñrar bafma eddók zonom diye, ekká ye no, ekká ye no. Tuáñra héndilla maincór fuain. E elómdar kualor ICC-r kuçor hañsa hañsa. Íin ó tuáñra ye dhuillari ó dodi. Maa boin sinna nái. Kengori ARSA, ARSA ttu kengori, e ARSA re Bormaye hóraf houk, duniyaye hóraf houk, tuáñrattu gom laibo de. Baba santa yíanot mazé lagi táikko de. Cúkuriya adai no gorór. Eçé sudu zena gorí maincór boin. Eçé sudu ókkol. Báfi só na, añçór tola holla gola diyaré. Ki goródde tora? Toga Mister Tunkin, baade ki nam ho, MP Someng, aró de asé murubbi ókkol dahá zar, beci beci kúci zahér gorédde héçe bútore. Onora, ente duwá maincór nam dóillam. Aró de asé Lezauddin asé, Neseling asé. Zedún lanta lanta onora baár decór doroza baijjíla. Añárar decór mazé hodún óroilla orate zati duwa. Héçe de asé hodún maincé óroilla gussolla yó lalos goré, baade fúañti fúañti zólir théna yó haçe. Baade óroin faile óroinor bakó fa, baade zólir théna yó fúzalai de yaiye. Onora zedukkún Tunkin, Lezauddin, Neseling, MP Someng zedún ham goilla, yián to 6-7 bosór, 8 bosór, óroilla orate zaiyóre óde óde, iín hone lozza misá hotá noó iín. Tuáñra córil yó zane, koum beggúlone hoi fari, ARSA-r fisali lagiyóre de asé, onora ham goródde baár decót mazé. Toi giyé de zobanat mazé lamba thaim lóti tuáñra ham gorór, óroin lorór, zólir théna fúza fúrai liyaiyór, gussé gussé hái failla, zólir théna failla, ham yíanor fore de asé ham goilla. Azi uzi ehón ICC-r kuthor mazé zodi faisala zodi yián óito, ARSA-r duara hamman noóilde, ARSA-lla buliyóre de asé, ICC-r hamman noóilo, tarár duara beggún koum kosúrot foillám. Hían zodi báci uçíto, tuáñra duniyait mazé ar eén ekkán kúci zahér noóito de, zora borabor ekkán kúci notáito, ar tuáñra boñl baijjéta de, ARSA-re de asé, tole félai baijjé, ARSA-r duara de asé, edún ham noóiye, yíanolla de asé, tuáñra beca beci kúci zahér goittá. Ar zaibou, tuáñrare de asé koume héça hottú, héça hon mazé báfa sinta gorí ya. 6-7 bosór, 8 bosór yíanor mazé, dháki yíanor mazé de asé koume tuáñrare raikké, híanor mazé ar hotodin táibolla tuáñra kucíc goríba. Onora zedún nam dóijje inor tuáñrare hoóidde. Dháki yíanor mazé ar hotodin ham goríba. Híanor mazé ekkinik gorí loriyaré onora koumoré dawot di fare no só. Ar de asé mettilla buni no táikko. Giróssoye hoóde, uon nisot mazé zaiyóre félai agói. Mettilla zaiyóre gañtot mazé félai aiyé de. Tuáñra yó zaha yíanottú lori zogói. Koumoré ziyán de asé biccác di faro, ziyán hók hotá hoói faro, hían de asé koumoré buzái do. Noóile de asé koumor bútore becá beci kún horáfi ódde, faáthafáthi ódde, faáthafáthi hotá bad de bóle kún horáfi ói zargói. Koum kiyólla kún horáfi ódde, yían de asé tuáñra eccót mazé eccót hoói faro de héçe bútore. Toi yíanor mazé báfa sinta goríyaré koumoré tuáñra mesej do. Ende mettillar dóri gorí tuáñra kúci zahér goródde yíanor mazé aijjó de asé, ziín niki aille saicca manúic asé, híinoré de asé, híinottú de asé, tuáñrare ará forer. Tuáñrare dahá diya forer. Tuáñrar dol manúic ehón kúci zahér gorédde córom aiyón sá. Koumoré honó ekkán buz nodiyaré. Dháki yíanottú, ham yíanottú tuáñra loriyaré, koumor loiyaré ham goró. Koumoré honó dháhot goríbolla kucíc goró. Golti óile golti óiye buli hoiyaré, zaári bari añárattúno golti óiye. Kiyá koume de 6-7 bosór, 8 bosór yíanor mazé koume de asé tuáñra Óre lorot de ere zolif tani anot de daga iyanor mazé, koume de asé báfa sinta gorar mazé, híyan mazé raikké tuáñrare. Híyan mazé no tákiyaré tuáñra zaha koum loicó, tuáñra zaha loribálla kucíc goró. Manúic loicó, tuáñra zahagán loribálla kucíc goró. Koum beci kunakuni ódde héçe bútore, fathafati ódde héçe bútore, kiyólla fathafati ódde ín tuáñrattú buzái zon sa. Hé, ICC-r kuthor mazé, hé, óibo, incállah, kúci zahér gorédde córom aiyén sa tuáñrattú. Koumoré ziyán hók hotá hoó forer, koumoré ziyán milamici hoó forer, híyan ki tuáñra zari bari no hoór? Koumoré hoói aiyó tuáñra. Hát duwara, hát duwara ICC-r kuth ín de asé, halla buli ói aiccé, halla buli uçí aiccé. Ettór ham yián ói ki ARSA-lla ói aiccé, ki hát duwara ói aiccé. Yián de asé tuáñra hók hotá nizor mukké declare gorí koumoré buzái do. Zetará niki social media mazé, Thungkin tarár dóil, MP Sumun tarár dóil, baade de asé endilla, News Elin tarár dóil, social media mazé media ókkol solot diya, onora ítarar loi ekka suwala suwali goró diya, maccá faidde zobanar mazé falana hamman keén óibo, yián ekka buzái do sai, falanalla buli ki endilla óiye de yián ekka buzái do sai, social media mazé tarár loi suwala suwali goró diya, hítara ekka onora, tuáñra ekka tarár loi ya suwala suwali goró. Halla buli ham yián ói aiccé. ICC-r fáisala yián, ICC-r kuthor mamala. Yián hát duwara ói aiccé. Hát duwara luksán óiye, hát duwara bálai óiye. Yián ekka tuáñra interview goró taráttu. Kiyólla buli ói aiccé? Ki ARSA-lla buli aró giya hóti ói aiccé? Ki ARSA-lla buli bálai ói aiccé? ARSA ziyán goijjé yián niki sóiyi ói aiccé? Náki dide giya, náki koumolla luksán ói aiccé? Híyan ekka onora taráttu muk zoban óile suwala suwali goríyaré koumoré tará só, koumoré honó dháhot mazé ouza dibolla tuáñra aroz goró. Itaráttu suwala suwali goró. Koumor ham ICC-r kuthor fáisala yián ki ARSA-lla buli ói aiccé, ki náki 40 bosór fán eçé fathi goródde Lezabuddin na, añí sentesi beci de, añí zero point mara bai de, Bangladece bála, beca beci bála response aiyé, náki tarár duwara óiye, náki ARSA-r duwara ói aiccé, náki ARSA-r duwara ói aibó? Yiánor mazé koume de asé buzí no fariyaré, koum de asé tin sair fáth ói zargói de yiánor mazé, kunakuni yiánor mazé, kunakuni ódde yiánor mazé taráttu kené gorí iye óile hók hotá hoiyaré, tará yó zaha yiánottú lori zogói, koumor bútore gólok goi, koumoré kené gorí zari bari hát duwara, ARSA-r duwara bálai óiye de yián de asé, koumoré kené gorí buzái diyaite hoó. Tarár fáthor mazé zedún maincé ham gorér, azi uzi de asé, añára folana fathi, añára hoó de ARSA-r fathi, dosana fathi, dosana fathi, molana fathi. Azi uzi fáth gorár mazé manúic kunakuni ói zargói de yiánor mazé. Kiyólla? Hoó de ARSA ye ki hoó de nila gorér, folana gorér, tuáñra nize baze de hoór. Azi uzi hoór de no ni? Tuáñra laine faile bere ullai felaite áre. ICC-r kuthor mazé zetará niki Thungkin sáb tará asó, News Elin tará asó, e ARSA-r duwara engori koumoré de asé buzáiyaré kobolla. Hé? Tuáñra de asé bouta uraitara ni, Háfez Ataullare fáñci saiyón hoiyaré ettunor mazé. Tallar wasté ín de asé tuáñra báfa sinta goríyaré koumoré tuáñra buz do. Hát duwara ham ói aiccé, hát duwara ham óibo de. Hone bálai goijjé de. Tuáñra Allar uzu, meçir tolor uzu saiyaré, tuáñra hobor uzu báfi saiyaré, koumoré buz do. Koum honnor uzu za foribó de, honnor za foribó de, honnor bála goríbo de. Hé? Bangladecor mazé kemp fura dedde, baade zero point mari declare gorí, sentesi beci de, tolla mara bai de, maincór loi matibálla honó zorurot nai. Hé? ARSA Ali kinda asé, gatot gólai bolo, mari bolo, dohóno nai, hoóno nai. Ki hínor duwara ói aiccé? Ki Háfez Ataulla sábor duwara ói aiccé? Yián ki tuáñra koumoré buzái diyaré, tuáñra e koumor fúañti gólibolla kucíc goró. Bana bol baijjele no óibo. Mettilla dóil tuáñra de zindigi bór, óde de mettilla ari. Hé, órolla rate zor, ICC-r kuthor hásari zor, laine faile ARSA-re gatot gólai don, baade, zodi zolif tana tana no faile de asé, gussor abbak, gussor abbak loi de aiyon. Gussá yó hon, fúno fún maijjá, gúno gún maijjá. Koum yían de asé, tuáñra eccót mazé eccót, yían mazé ham goródde yían hoói fare. Yíanottú tuáñra lori zogói, loriyaré koumoré rasta ekkán dahái do. Hádduara bála óiye, hádduara lussán óiye. Nize baze ekkaral gorí aiccó. Buzíbolla cecca goró tuáñra. Koumor muúntu azi uzi metthillar dul gorí koumoré buzái dódde. Koumoré honó ekkán faisala no dódde yían de asé. Onorár hosúri.